Gue tiga kandang gitu aja deh. Kontrak tapi lo. Anjing. Iyalah. Gua lempar kendangan bakso lo. Iya, asik. Anjing. Lo kapan biarnya? Gampang gua mah ayam gak usah beli. Temen gua banyak yang ngasih. Kapan? Guanya belum ada waktu. Lu beli bambu 4 potong, panjang-panjang, yang udah dipotong-potongin tuh, ntar tinggal pasang doang. Bulanannya pego sama gua. Anjing, gua lempar kandangan bambu lu. Iya, Andre mau katanya pego. Iya, Pak, ini ntar gua bayar pego katanya. Ayo deh. Lu gua beli bambu tiga. Nah, itu tuh baru tuh ketahuan tuh, nggak pakai sempak tuh. Anjing. Oh iya, pakai. Anjing. Itu nonjol sih itu. Nah, itu nah. Enggak nonjol anjing. Gua WH. Iya. Kan tersiram ya. Hah? Tersiram ya. Sama siapa? Gua pecahin kacanya, siram. Iya, emang gua ganggu sih nongkrong. Dapat berapa banyak nih? Mulung. Dapat apaan aja? Ya, bang, botol doang. Botol doang. Kardus, kardus. Pi. Kardus kagak. Ayo, Pi. Hah? Pi, sebentar. Nanti ya, no. Wah, nanti. Mari taruhan nih. Masa gue dapat bako lagi? Kalau kan dapat kecil, gue main kalah, ya, kalah, ya, kalah, ya. Mana sini? Kali, bener yang dapat ya. Kok pakai kakak lagi ya? Hah? Kok kakak lagi kakak? Iya. Ntar lu jadi dapetnya nggak usah di sono, dapetnya di sini. Nggak salah gue jadinya. Gue nganter kakak sono. Kontraknya di sono? Gue kan kakak sono, kakak sono. Enggak, tetap sekarang kakaknya di sini, ntar lu dapetnya dari sini. Dirubah semua. Gimana? Dirubah sekarang. Guanya? Berdomisilin yang di sini. Lu ngontrak di sini, dapat di sini gitu. Gue ngontrak kan sononya ke gua. Iya, ntar domisilinya nggak gitu. Domisilinya tempat tinggalnya, dapat dari tempat tinggal. Gitu. Tapi lu udah dapat dari sini, dari sono jangan minta lagi. Lu udah dapat dari sono, dapat dari sono, dapat. Dari sini dapat. Dapat juga. Iya, ntar tahun berikutnya, bulan berikutnya lu dapat dari sini, dari sono enggak gitu. Katanya gatel katanya ini anu bini lu tadi ininya. Gatel nih. Garuk. Iya. Netein dulu sono. Sakit, anak nete mulu katanya. Bapaknya nih biasanya katanya gitu. Ya iyalah, ntar malam dong nih. Hah? Lu nyari lu. Ya, kagak, gua mau pergi ke Banten. Hah? Mau ke Banten gua. Anterin bokap gua. Iya. Tanya Andri. Oh. Makanya gua jemput, suruh Andri jemput bini gua. Banyak air malam. Kagak, gua ke Banten gua. Besok pulang. Besok aja. Ya pokoknya gua ke Banten. Enggak, dia nggak ikut. Dia kerja. Banten gua hari ini. Ah, masih ngayur lu. Tanya aja Andri. Oh, no, tuh, lihat itu kursi roda tuh. Tuh, lihat tuh kursi roda tuh. Lihat nggak? Oh, iya. Nah, udah mau berangkat. Lo mau gua nggak percaya, ngapain sih gua bohong? Aduh, yang Andri gini kok, yang gini kok. Kok lagi nyayur, oh nyayur, begini nyayur. Ya, nggak pernah gua tau begituan. Jarang. Lu kali lu, iya. Malam katanya lu nete 2 kali ya? Anjir. Iya, kata bini lu tadi. Anjir. Iya, tadi cerita. Gatel banget netein broto katanya gitu. Anjir. Iya. Gue nyayur gampang nyayur. Berapa kali tuh? Jarang. Seminggu sekali. Seminggu 2 kali. Seminggu sekali tau, gua nyayur. Seminggu sekali. Setiap hari apa? Enggak, jarang aja lu. Iya, setiap hari apa maksudnya? Enggak, enggak. Oh. Harinya hari Minggu. Jangan hari Minggu. Hari Selasa tuh. Bagus tuh hari Selasa. Kalau apa? Hah? Lu nyari apa? Gua nggak pernah, jarang. Nggak pernah. Gua kerja malam. Emang malam pakai nyayur? Nyam kerja. Pagi kan nyayur. Pagi tidur. Iya, besok lu lihat aja gua di sini. Demi apa lo? Demi Allah, iya. Besok lu lihat pagi gua di rumah gua di sini. Bini gua di sono. Iya, lu lihat aja ntar. Lu lihat aja besok gua di sini, gua di sini. Lihat aja motor gua ada, berarti gua ada. Gitu aja. Kalau nggak ada berarti gua di TM. Udah gitu aja. Iya. Gua di sini, bini gua di sono. Di nyekap, di bar tuh. Hah? Di nyekap dia. Iya. Dia. Kan gua di sini sama yang ngisi. Di sini kan nggak ada orang. Bokap gua berangkat hari ini. Nyekap lu? Berangkat juga ke sono. Oh, nikah. Enggak. Ah, ini kan Ya, siapa yang beli nasi goreng apa namanya? Apaan? Kali yang beli nasi goreng apa? Itu ada lo. Iya. Siapa namanya? Buat Hah? Buat Buat tinggal beli tinggal. Doya lo. Lo ya. Eh masa? Mas, kuat banget mau begini. Hah? Ntar malam katanya mau begini lagi katanya. Barusan cerita. Ini sayur nih, no. Iya. Sayur. Kuatnya gini-gini ya? Masa? Iya dibilang tuh tadi. Iya. Barusan bilang. Paling Pakai inian tuh telur bebek. Telur bebek. Nyayur yang nih soalnya. Ah, enggak. Iya. Gua kerja. Besok mau nyoba nyayur nih. Enggak kerja gua, tanya aja. Iya, mau libur. Kagak lah sekarang gua libur ya. Nah, nyayur nih. Gua ke Banten pergi. Pagi nyayur. Enggak, gua kerja. Eh tidur. Bini gua kan di sono. Gua di sini. Iya lu lihat aja tuh, gua nggak mau bini gua sendirian. Bener dijemput ya. Dijemput Andri. Iya. Dijemput Andri. Oh, Ntar Andri lagi yang mulangin. Udah gua ke Banten. Besok gua pulang sore. Ada mana mana motornya? Hah? Ada mana motor? Apaan? Ada mana? Pakai sama Andri. Andri. Oh, jemput bini gua. Iya, ntar bini gua Andri lagi jemput, gua berangkat ke Banten. Iya kan? Gimana mau nyayur? Tanya Andri. Besok sore gua pulang, mandi, berangkat kerja. Nyayur. Kagak. Kalau apa nyayur? Hah? Apa nyayur? Gua nggak pernah. Makanya nggak pernah ini ya. Apa nyayur? Jarang. Apa nyayur? Iya kan? Lu tiap hari ya? Ya. Ah, elah lu ngomong aja lu. Doyan kan lu. Ah. Jarang. Ngomong aja tuh. Lu doyan kan lu tuh gituan tuh. Gua agak tahu. Lu doyan. Iya. Nyayur aja lu. Jangan nyayur nih. Bilangin pakai telur bebek, Mas. Khasiatnya apaan, Mas? Tahan lama, Mas. Hah? Khasiatan lama apaan kata Broto? Enggak denger. Kalau begini kan, tahan lama nyayur apaan khasiatnya? Ah, dia nanya ini. Malam dia kalah katanya. Iya. Oh. Mana tau duitnya 12.000 aja tuh. Saya bilang pakai telur bebek. Saya bilang. Jangan sampai kalah toh. Tukang jamu deket. Tuh, tukang jamu tuh ada tuh. Iya. Telur bebek aja tuh kalau menurut gua sih. Kalau jawab, malam ntar bisa nyariin lagi. Oh, Bang. Bang, Bang. Bang, Bang, mau nanya. Hmm? Nanya. Senin? Mau nanya. Insya Allah. Iya, Bang. Saya Jumat ya. Ayam ntar gua goreng ah, lu berangkat ke Jawa. Iya. Lihat aja, gua potong makanya ayam. Iya. Gua potong. Emang konsep Bang Mega. Gua jebolin. Pakai otak lah bawa obeng, iya enggak? Obeng rumah bokap gua banyak. Emang nggak dijaga sama Bang Udin. Ya, dia emang rumahnya di TM, masa dia mau jaga mulu? Dri, hajar. Gua liatin, Dri. Bawa aja di negara Joko. Apaan Dri pusing-pusing ya enggak? Dapat duit Dri, bagi dua. Ya enggak, kalau nggak titip dari rumah teman gua. Iya. Titip ke teman gua. Gampang Dri, anaknya ntar kita bawa kemari. Nggak bakalan tahu Dendri. Ini Dri kita main. Iya Pak Eno sip, lu jagain ya. Iya. Oh. Udah. Daripada kita nggak dapet ini kan. Nggak dapet kopi sama rokok nungguin ayam dia di sini. Lah itu lu ngapain lu? Nggak tahu. Itu di tembok yang kasar. Ini ya. Iya, nah gitu. Terus kencengan. Mampus. Dibilangin. Di situ mah agak berasa. Oh nyala tuh. Apa lu di sini nyala tuh? Nyala tuh apa lu tuh? Ada strumnya juga kali badan lu ya? Ya udah gitu. Di tempat yang kasar bilang berasa. Kagak. Iya. Gang, lihat ya lu. Mau kemana lagi? Iya, masa gue bohongin lo? Ya, ampun. Gue mau pantang buat bohong-bohong buat sama gua. Anjing ya, goblok. Apa? Bang api monyet lu. Aduh. Orang rokok kena api ya. Kopi dong tuh, kopi. Bang ngopi nih. Kopi kunci. Mau Umar, pesen. Aku nggak mau utang gue. Kopi saset aja, kopi saset. Gue enggak. Gue enggak utang. Andri ada. Andri masak air panasnya. Gimana? Kopi saset gak ada rumah. Nggak ada lu. Lu gak pernah ngopi, Bang? Enggak, jarang gue. Oh. Nyucu mulu lu ya, nyucu mulu ya, nyucu bini ya. Ya. Ah, nyucu bini. Jarang ngopi. Banyak gak ayam lu di TM dua? Empat. Empat ya, pas banget empat lagi. Empat sama semua. Sama sama ini, bawa semua ini. Teh yang dua, yang ini punya bau di sini. Ambil. Dre, kita kan masuk malam, nih ya. Libur kita ketemu. Tak, ayo Dre. Obeng aja Dre bawaannya obeng. Mau lo yang beri apa gua? Lu jagain di depan. Iya, kalau ada orang kasih tahu, iya. Gua ada kardus. Jangan lupa plastik. Kardusin Dre. Nah, gua ada kardus gede bekas sembako kemarin. Kasih bawang merah Dre, tetepin mukanya mulutnya. Bet, anteng iya mulut ayam kalau dikasih bawang merah. Gak berisik. Ih. Gimana Pak Yono? Bawa Jatner. Nih. Jual 200 ya ga? Udah mau ngapain lagi? Jual 200.000. Kelar. Gimana ya Pak Yono? Udah cepet-cepet. Bensin udah nggak usah, gue yang ngisi aja. Udah cepet pegang buat lo ya nggak? Hah, udah kelar Dre. Kalau orang yang nanyain bilang aja nggak tahu Dre, udah. Ini kok ada listrik ya? Hah? Listrik ya? Kupas tuh. Kupas. Kupas aja. Ih, masa nggak bisa? Itu kan tempelan. Iya, Bukan Dre, bukan bu. iya buka. Oh. Mau butuh karyawan kan nih? Hah? Iya. Ntar habis sisa. Nah, itu bisa gimana sih? Ya elah. Ini nomor apa sih? Hah? Nomor apa sih? Nomor antri taruh situ. Asik. Dulu mandi sono. Hah? Dulu panas, segera. Panas. Segera. Ngapain lagi nggak mandi? Hah? Tapi habis ini tinggal kita ke gelongan nggak mau nongkrong di gelongan. Apain nongkrong-nongkrongan min? AO AO. Gua di gelongan, Hah? di gelongan nongkrong di gelongan. Kan minum AO lo. Wah, gua harus tobat gua. Iya, tobat sholat. Iya, kalau mau tobat. Hah? Lu rambut lu kemana? Iya. Saya balikin omongan gua. Gua udah ketahuan, gua dipotong. Rambut lu kemana? Iya. Digade. Rambut lu mana ya? Rambut lu. Ya lu sana mandi dulu Ki. Ya. Oke. Oke. Salam dulu dong. Ya elah sih. Iya, oke. Oke, sampai di sini dulu guys. Kisah paha bro tuh.